Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Iyi ndi nkhani imene ili yochititsa chidwi komanso yopatsa mantha kwambiri. Lero pa 15 September mchaka cha 2025 osayiwala mawa tikupita ku zisankho. Koma nkhani imene ikuzungulira m'masamba mchezo ndi iyi akuti Sidick Mia adachita kuphedwa. Achipatala anasimikiza zimenezi akutero. Pa page ya Times Exclusive palembedwa nkhani imene ikuzungulira mmawa uno akunena kuti malinga ndi ripoti la chipatala lomwe likuzungulira pa masamba mchezo likuonesa kuti malemu Mohamed Sidick Mia adachita kuphedwa ndi poison. Ripoti lomwe latuluka kutumizidwa ndi Tapokera Nyirenda lomwe wati latulutsidwa ndi akubanja la Sidick Mia lati malemu Mia sadafe kamba ka nthenda ya COVID. Chikalatachi chomwe chikuonesa kuti ndi kafukufuku wa madotolo apa chipatala cha Mlambe Hospital mzinda wa Blantyre chati malemu mbuya adamwalira kamba ka poison yemwe adawononga mapapo. Malemu Sidick Mia anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Malawi Congress Party komanso nduna ya boma. Mia anali mmodzi mwa akuluakulu a mgwirizano wa Tonse Alliance. Postiyo yalembedwa motero ndipo zimenezi ndi zimene zikukambidwa pamenepa. Ndipo pa peji ya Tapokera Nyirenda amene watulusa zotsatirazi, watulusa kafukufukuyi nayenso adalemba motere akuti pa dziko lapansi palibe chinsinsi. Pa dziko lapansi palibe chinsinsi. Akubanja la malemu Sidick Mia atulusa ripoti la chipatala limene likuonesa kuti Sidick Mia anachita kuphedwa pobayidwa poison nthawi imene anali ku chipatala. Nkhani yoti ikutero. Ndipo pansi pa post imene iyi ndi pamene paponyedwa kafukufuku wa chipatala amene akusonyeza kunena kuti izi zinachitikadi. Ndipo tikuonesani zonse mmene zilili pa reports amene anachokera ku Mlambe Hospital. Zina ukamva kambanga mwala. Ino takhalani pompo kuti muone ndipo tikuwerengereni pena ndi pena pa ripoti limeneli. Mutakuona kuti ripoti limeneli lili ndi zidindo zosonyeza kuti ndi za kuchipatala komanso ndi zolembalemba za achipatala aku Mlambe Hospital. Nditakhalani pompo pamene tikupasireni, tikuoneseni satani wa nkhani imeneyi. Ino tatiyeni tiyambe kuona zimenezi. Kupangira kwa anthu amene simukutha kuona, ripotilo likuwerengedwa motere akuti Mlambe Hospital, Lunzu, Malawi. Postmortem report. Apo alemba Mlambe ndikuzayika date kuti 2021 12 January 2021. Koma kwambiri apapa chimene tipange ndichonena kuti tingoona zina ndi zina chifukwa information ina imene ili apapa iyi ndiyongoonesa mayina a munthu amene adatisiyayo komanso madate chani date sachedwe ndi zimenezo. Koma ifeyo tiyeni tithamangire makamaka ku zimene zidapangisa kunena kuti malemu Mia amwalire ku chipatala kumeneku komanso chidachitika ndi chani. Leta tiyeni tione zina ndi zina zofunikira. Tizingowerenga zofunikira zokhazo komanso chifukwa choti ripoti ilili ndiloti linalembedwa komanso linachita kujambulidwa ndi zina sizikumaoneka bwinobwino. Ndi mutikhululukira makamaka pakawerengedwe kazimenezi. Ndi chinthu choyambirira chofunikira kwambiri ndi chimene tikufuna kuti tikuwuzeni ndichonena kuti kafukufuku ameneyu sikuti adangochitika iyayi koma pali munthu amene adafuna kuti imfa imeneyi idziwike kuti chimene chinachitisa ndi chani kwenikweni kuti Mia amwalire. Munthu ameneyu ndi mwana wawo wa malemu Sidick Mia ndi amene adalamula kuti pachitike postmortem imene ya chipatala. Ndi mutha kuona information imene pamenepo akunena kuti munthu amene adafuna kuti kafukufuku amene achitike ndi mwana wawo ameneyu ndi Hussein Mia.
ndipo apa tidakali pa page yoyambirira yomwe ija ya postmortem report imeneyi. Tiye tipitirize apo pali information ya mtembo wa malemu Sidick Mia, ndipo kupitiriza menepo kuti anali otalika 177 cm, komanso thanzi lawo linali normal and well nourished. Anali munthu wa thanzi ndithu, sikuti anali onyenchera ayi. Komanso zina mwa zimene zinali pathupi pawo kuti panali ma small scars, panali anandika chipyera ka 1 cm ku dzanja lawo lamanja, komanso birthmark yakuda pa zina ndi tag number ya mtembo menewo. Wearing apparels, komanso zimene anavala siku imene ndi black civilian suit. Examination note, well preserved male body. Okay, koma tipite kwambiri pa zofunikira zimene tikufunika tipeze mu report limeneli. Koma tipite ku zopeza zimene zinapezedwa ndi achipatala, imene ili nkhani yathu yayikulu kwambiri ya lero. Nde apa kunena kuti ma findings consisted with systemic congestion and edema involving multiple organs. Kwa anthu amene mumazitsata akunena kuti zimene zizi ndi zimene iwo adapeza kuti ma organs kapena kuti ziwalo za mmene mu mimba zinakhuzidwa ndi edema. Komanso akupitirira kunena kuti interpretation kuti apeze zimene interpretation requires pakufunikira kuti panafunikira kuti afufuze ndi zinthu zina ndi zina zimene zinalemedwa. Koma tione point yomalizira pansi pa kunena kuti no internal signs COVID-19 damaged due to toxic. Pamenepo ndipo pagona nkhani akunena kuti no internal signs COVID-19 damage due to toxicity. Akunena kuti panalibe sign ina iliyonse imene imaonesa zonena kuti mkati mwa mimba mwawo munaonongeka ndi za COVID zimene tonse tinkauzidwa. Koma akunena kuti kuonongekako kunachitika chifukwa choti munali poison m'mimba mwawo. Ndipo pitirira ndi kuwerenga report limeneli pali zinthu zina ndi zina zimene amaziona zimene zidaonongeka, amazipanga check nde zina ndi zimenezo. Koma tatiyeni tipite pa cause of the injuries. Ndi pamene pali nkhani yonse pamene popo. Apa akunena kuti pulmonary edema fluid accumulations in lungs due to toxicity to be identified through toxicology. Nkhani yaikulu ndi imeneyo kunena kuti makamaka zinthu zimene zinaonongeka ndi akuti malo ambiri amene anaonongeka makamaka ndi pulmonary edema, fluid accumulation in lungs due to toxicity. Nkhani yaikulu ndi imeneyo akuti pulmonary edema ndi fluid accumulation kapena kuti zimazi zimene zidaundana mu mapapo zoyipa kwambiri za poison. Zimene zizi zinapangidwa verified kapena kuti zimayenera kuti anazizindikira kapena kuti zimayenera kuti zizindikiridwe pogwisa ntchito njira imene amachita kuti toxicology, njira yofufuzira poison muthupi mwa vanthu. Ndithu mmenemo ndi mmene zili ndithu report limeneli. Koma kwa anthu amene mwina ifeyo kuwerenga kwathu sikudali kolondola bwinobwino, komanso kwa anthu amene mumazitsata bwinobwino, mutha kupita pa tsamba la mchezo la Tapokera Nyirenda ndipo mukapange download zithunzi zimenezi za report limene ndikukaliwerenga bwinobwino mofasa. Kwa anthunso amene chizungu sichikuvutani mukapeza zonse zili pamenepo. Tanena kuti pa page la Tapokera Nyirenda ndithu nkhani yokhuzana ndi malemu Mohamed Sidick Mia ndi imeneyo.
nkhani yomvetsa chisoni kwambiri akuti nkhani yake yayikulu sidali COVID-19 koma mthupi mwawo mudapezeka kuti iwowa adajesedwa poison ndithu. Zambiri zili nkuchitika pano pa dziko lapansi, koma pa dziko lapansi monga zanenedwera kuti palibe chinsinsi, ndipo zambiri zikachitika pansi pa thambo zimazadziwika pangatalike bwanji. Koma anthu ena adali ndi maganizo osiyana pamenepa pamasamba a mchezo. Wena amakamba nawonso kumbali yawo akunena kuti koma chifukwa chani ripoti limene lili kutuluka lero. Ena akuona ngati kuti mwina zimenezi zatulusidwe kuti mwina chifukwa chongofuna kudesa mbiri ya anthu ena maganizo akutero ndithu kuti nchifukwa chiyani mukutulusa ripoti limeneli tsiku la lero. Kodi nchifukwa chiyani mukutulusa ripoti limeneli tsiku la lero? Inu mukuona bwanji? Kodi zalakwika kuti ripoti limeneli likatuluke tsiku la lero, kapena awanso angotulusa ripoti limeneli kuti mwina chifukwa choti tikupita mawa kukavota? Inu maganizo anu ndi otani? Tiuzeni mu comment section pa tsamba lino la Malawi Lero. Nde kwa amene mungotipeza kumene, imene ndi nkhani imene ikuzungulira mmasamba mchezo, komanso pano ndi pa Malawi Lero. Panga subscribe, comment, like, komanso osayiwala kupanga share kuti anzanu athe kumaona nawo ma videos osiyana-siyana apa malo pano, chifukwa nyengo imene tili ino ndi imene tikuyenera kuti tizimva nkhani zosiyana-siyana. Tikhale pompo imene tikhale tikubwera ndi zambiri makoma nonse.